Kazaklar 2023 yılı biz Mayek, Çuvakış Kışıklığı Zirkistik'in Ruslar'ı bize dini öndü Rasav'a mecburluyoruz. Sebebi Rus'u güvediği Çavuk Kırıklı'yı Demokratik'e koydum. Yaşlılar, Ruslar'ın yaylarında Nemuray'da Karakakır'da Çınar Uluslar'dan Ruslar'da meselesi şişimin tatlan çok. Birinci talap, YTK eski say razıret meseleleri şişu. İkinci talap, Жұмыс орнына аттестация жеткізу. Үшінші талап, жеке қорғаныс құралдарымен қамту. Төртінші талап, ұжымдық келісім шартты толықтыру. Бесінші талап, түскі аспен қамту. Алтыншы талап, кәсіподаққа еңбек ақы қорынан 3% беру. Жетінші талап, айлығымыздың 50 айлық есептік көрсеткішке көтеру және 13 айлық берілсін. Біздің мекемеде жыл сайын басшы ауысқандықтан және отырған басшылар өз жұмыстарының амандары болғандықтан жауапкершілікпен жұмыс жасай алмайды. Мекемемізге жауапкершілігі бар, білімді шешім шығара алады.